Сеска Совсаз йоӀ йодерах. Хамчий Патарс, Эрзмий, Боткъий Шурткъ, летарца сакъердало Тохшакъ яхаш наьрт-орстхой хиннаб. Царна керте латташ хиннав Сеска Совс. Цун да хиннаб из воацар кхывола саг тӀа ца хойташ. МоллагӀча дийнахьа Сеска Совс тӀахайча, цун букъ бувш хиннаб. Селлара онда саг хиннав из. Ше маьлхи хиннав. Гой? Укхаза йоах, ер маьлхи хиннав. Нах есар кхувлаш лийннав Сеска Совс. Хоза цӀихеза йоӀ йоаккхаш, дика кӀант вугаш, царех маьхаш доахаш лелаш хиннав. Цун гӀарал кӀордаьй наха. Цхьабакъда, маьлхи ва из аьнна саца латтацар. Сеска Совс хьалаца сагота лелаш хиннаб нах, цун гӀарал кӀордаьй царна чӀоагӀа. ТӀеххьара цхьа хӀама дагадехад царна. Мехка эггара хозагӀа я аьнна ювцаш йола саг цхьан метте Ӏохайя, цун чӀоагӀа го лаьца, из йоӀ фуннагӀа даьча, сагага дӀалургйолаш яц, яхаш хабар арахийцад цу наха. Дувцаш Сеска Совсага кхаьчад из къамаьл. ЙоӀ ца яьккхача ше Ӏелургвоацилга ховш, новкъосташка аьннад йоах цо, йоӀ дӀаюргвода ше аьнна. Новкъостий болх беннаб цунга дехар де ма гӀо, вувргва хьо, лоацаргва хьо яхаш. Царга лелга ца хьокхаш, йоӀ яккха вахав из. Цхьан лоам босагӀа хоаяь хиннай из йоӀ. Цу лоама духьал багӀача лоам тӀара дӀатоссабенна чӀожагӀа тӀехьа иккха, йоӀа юххе лохбенна. Мишта хила веза зӀамсаг? Даьла дош хиннав. ЙоӀ цу сахьте дин букъ тӀа яьккхай Сеска Совса. Юха а дин тоссабенна цу чӀожа тӀагӀолла дӀабаха, духьаларча лоам тӀа сецаб. Саго эшаргволаш хиннавац Сеска Совс. Цун да кхувсабенна моттиг я маьлхашта, шатошта юкъе йолаш. Цох оал Сеска Совса ди тувсабенна моттиг. Ши саг чухошшал кӀоргаш йоахк цигача Сеска Совса дин баргаш йита.